Hola chicos de YouTube, estamos con su amigo Epi, como este video. Mira, tengo un ventilador manual de la fiesta Tira. Amigos de YouTube. Y este seguramente tiene pilas. Es recargable. Aquí está el puntito. Vamos a ver cómo jala este. Mira, se van a pegar. Ah, ese blanco. Carga. Ah, lo recargas, ¿verdad? Y tengo mucho. Y también tiene burbujitas. Ah. ¡Guau! No jalo. ¡Cuántas burbujas! No sale. Y, amigos, ¿Y eso qué? Ese abanico que tienes ahí. Ah, es de presión. sí. Adivinen qué se parece en mis comentarios. Esta fruta. Este abaniquito. Díganme en los comentarios. Adiós chicos, a la parte 2.